Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv niam Yeej Suab zoo siab ntau uas kuv tseem muaj lub caij lub nyoog rov qab los ntsib nej dua thiab. Es hnub no kuv kuj npaj npaj tau ib txoj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug me viv ncaus thiab. Raws li tus viv ncaus no nws hais, mas lub sij hawm ntawd tej zaum yuav yog nyob rau xyoo 2012 rau 2013 no. Tus viv ncaus no nws tau hais rau kuv tias nws thiab nws tus hluas nraug nkawd kuj sib tham tau li ntawm plaub tsib lub xyoos tab sis nkawd tsis tau sib yuav. Niaj hnub nim no nws lam los yuav txiv lawm xwb. Nws yeej tab npau suav pom hais tias nkawd tseem niaj hnub nyob ua ke thiab nkawd rov qab tau sib yuav es xyov yog ua li cas nws ho pheej npau suav li ntawd. Es nws thiaj xav kom kuv muab coj los piav coj los tham rau saum huab saum cua no seb, kom nej sawv daws nrog nws mloog ua ke seb yog vim dab tsi tiag, los yog hnub ntawd tsis tau hais lus tu moo es nws thiaj tseem pheej npau suav pom nws tus me hluas nraug. Nyob rau xyoo 2013 ntawd, hnub ntawd ces txog lub tsiab peb caug kuv txawm muaj ib co viv ncaus coob coob lawv tuaj yaum kuv hais tias kom peb mus noj peb caug nyob rau hauv kuv tus hluas nraug lawv lub zos. Mas thaum no kuv tus hluas nraug wb yeej tsis tau sib paub li. Ces hnub ntawd kuv cov viv ncaus tuaj yaum kuv ces kuv txawm muaj ib tug niam laus thiab kuv thiaj hais rau kuv tus niam laus hais tias kom peb mus no ces kuv tus niam laus wb txawm nrog lawv mus. Thaum peb mus txog hauv kuv tus hluas nraug lawv lub zos ces peb coob coob tas zog peb muaj li tsib rau leej. Peb thiaj li hais tias cia peb sib faib chaw mus nyob. Kuv thiab kuv ib tug phauj thiab muaj ob tug viv ncaus peb mus nyob rau hauv ib tug viv ncaus ntawd tus niam laus lub tsev. Ho dua li ntawm kuv tus niam laus thiab muaj ib co phauj ces lawv mus nyob ntawm cov phauj lawv niam tais lawv lub tsev lawm. Thaum peb mus txog tab tom tav su, peb mus txog ces peb da dej tag los ces tus niam laus uas peb mus so hauv nws thiaj hais rau peb tias kom peb mus pov pob, peb twb tuaj txog lawm. Tab sis thaum no ces kuv tus phauj thiab ob tug viv ncaus ntawd nkawd txawm hais tias txaj txaj muag es tag kis peb mam li mus pov. Kaj ntug tag kis ntxov xwb ces peb noj tshais tsuag tsuag tag txawm muaj ib co hluas nraug tuaj coj coj peb ces peb txawm mus pov pob. Peb mus pov pob ces thaum no kuv tus hluas nraug wb yeej tsis tau laib pov pob ua ke, tsis tau laib sib tham txuas lus li os. Peb mus pov pov pob twb yuav tav su ces kuv thiab kuv ib tug phauj wb cia li khiav los pem tsev no lawm. Hnub ntawd ces ob tug viv ncaus ntawd thiab kuv tus niam laus lawv thiab cov phauj lawv kuj mus noj su nyob rau hauv kuv tus hluas nraug lawv lub tsev. Hmo ntawd tsaus ntuj peb noj hmo tag xwb ces hluas nraug txawm tuaj tham peb coob coob tas zog. Thaum no mas kuv tus hluas nraug nws yeej tuaj nrog kuv hais lus thiab tab sis nws tuaj ces nws tuaj txog nws tuaj zaum ntawm qhov cub ces nws tham tham lus rau kuv. Nws thiaj li nug kuv hais tias kuv lub npe hu li cas, kuv thiaj teb rau nws hais tias kuv lub npe hu li Paj Kub no xwb os. Kuv txawm hais li no rau nws, ces nws hais rau kuv tias, O, koj hu Paj Kub no los zoo kawg li mas, koj lub npe kuj phim koj kawg nkaus thiab yom. Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Kuv lub npe dab dab tuag xwb os. Tab sis thaum no kuv mas tej zaum kuv hnub nyoog yuav nyob li ntawm ntshe 12 rau 13 xyoos thiab xwb mas kuv twb tsis tau rog, thaum ntawd mas yus tseem twb tsis tau tiav hluas nkauj ces yus twb tsis tau rog, yus tseem me me aim, yus yuav tib tug niag dub dub tawv thiab mas twb tsis ntxim nyiam li thaum kuv tseem me ntawd na. Ces kuv tus hluas nraug txawm nug kuv hais tias, Es koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, Kuv yog xeem Hmoob Vwj xwb os. Es koj ne, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv tus hluas nraug thiaj hais tias, Kuv yog xeem Hmoob Yaj xwb mas. Kuv hais rau kuv tus hluas nraug tias es koj lub npe hu li cas? Kuv tus hluas nraug thiaj tias kuv lub npe hu li Xais no xwb os. Thaum no kuv thiaj tias o, zoo kawg nkaus li mas. Ces lawv nrog kuv cov phooj ywg tham tham lus thiab kuv tus hluas nraug nrog kuv tham tham lus ib pliag ntawd, mas kuv thaum kuv me ntawd kuv kuj yog ib tug neeg tsis tshua kheev tham pes tsawg, yog lub sij hawm kuv tham lus no ces kuj sis li tias kuj zoo saib thiab, tab sis yog kuv tsis tham lus ces cov neeg lawv ntsia kuv lawv pheej hais tias zoo li kuv ntxub ntxub tib neeg thiab kuv dub dub muag. Ces thaum no cov hluas nraug ntawd lawv cia li nrog peb nyob nyob ntawd tag ib pliag ces lawv cia khiav mus puag tim kuv tus niam laus lawm. Mas thaum no kuv yeej tsis tshua tham lus pes tsawg rau kuv tus hluas nraug thiab os. Ces kuv tus hluas nraug lawv thiaj li mus txog tim kuv tus niam laus lawm. Ces raws li kuv tus niam laus hais mas thaum lawv mus txog tid ces kuv tus hluas nraug mus hais rau kuv tus niam laus hais tias tus hu li Paj Kub uas tuaj nyob rau puag tim lawv tid es puas yog koj tus niam hluas na? Thaum no kuv tus niam laus thiaj teb tias aws, yog kawg es ho ua cas no? Kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv tus niam laus tias o, koj tus niam hluas no mas kuj zoo nkauj thiab yom. Hais txog txoj kev zoo nkauj ces nws kuj zoo nkauj thiab tab sis xiam rau qhov nws dub muag zog lawm. Lub sij hawm nws tham lus mas nws kuj zoo nkauj luag ntxhi thiab kab lias tom txij nkawm thiab. Tab sis lub sij hawm nws tsis tham lus ces nws dub dub muag, nws zoo ib yam nkaus tus maum tsov yuav tom neeg noj xwb. Kuv tus hluas nraug txawm hais li no rau kuv tus niam laus ces kuv tus niam laus thiaj hais tias ab, txhob hais lus saib tsis taus kuv tus niam hluas li koj mas. Kuv tus niam hluas nws lam yog ib tug neeg tsis tshua tham lus li ntawd xwb, tab sis nws yog ib tug neeg siab ntev ntev thiab. Hais txog txoj kev tham lus xwb nws yeej kheev kheev tham kawg thiab mas. Tab sis twb yog hais tias ntshe nej coob coob es nws txaj txaj muag xwb. Nws kuj tham tham lus kawg thiab los sav, ua cas koj ho hais li koj na? Kuv tus niam laus txawm hais li no rau kuv tus hluas nraug. Ces kuv tus hluas nraug kuj tias, yog hais txog qhov tham lus nws kuj tham thiab, tab sis yog thaum nws tsis tham lus no ces zoo li nws dub dub muag kawg na. Twb dhau ntawd los hnub tom qab ces kuv cov niam laus lawv txawm los mus tsev. Mas thaum no peb kawm ntawv xyoo ntawd ces kuv tseem kawm hoob tsib os, kuv kawm hoob tsib nyob rau hauv zos. Ces kuv cov niam laus lawv los mus tsev ces peb twb hais tias peb yuav los thiab, peb kuj npaj npaj tau, tab sis kuv ob tug phooj ywg hais tias kom peb nyob ib hnub ntxiv thiab. Tus niam laus uas peb mus so hauv nws txawm hais rau peb hais tias, nej twb pom xeeb xav xav tuaj noj peb caug ces tsij nyob pov pob ib ob hnub mam mus los mas. Nej mus txog nraum tsev los nej nim yuav ua dab tsi thiab na? Es kav tsij pov pob zog ib ob hnub es mam li mus tsev. Thaum no kuv ob tug viv ncaus ntawd thiaj hais tias yog li ntawd ces peb nyob ib hnub ntxiv. Hnub ntawd peb nyob ces kuv tus niam laus lawv thiab muaj ib co phauj lawv kuj los tsev tag lawm. Hnub ntawd peb nyob peb twb tsis pais pov pob lawm. Kuv ob tug phooj ywg thiab kuv thiab kuv ib tug phauj peb nrog tus niam laus ntawd mus los kab tsib thiab mus de zaub nyob rau puag nram teb lawm xwb. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nraug kuj tseem tuaj tham kuv thiab nyob rau hmo ntawd. Nws kuj muab xov tooj thaij tau kuv ob peb daim nyuag duab thiab. Twb dhau li ntawd ces tag kis peb cia li los tsev lawm. Thaum peb los tsev ces peb twb los twb txog lub caij yuav mus caij dob nplej ntawd kuv thiab kuv tus niam hluas wb txawm yuav mus nram teb nyob rau hnub ntawd. Mas thaum lub caij dob nplej ntawd ces peb cov nplej twb ua ua plab lawm, twb yuav txog lub caij mus kawm ntawv los lub sij hawm ntawd na. Ces kuv nyob rau hnub ntawd mas kuv tus hluas nraug lawv yeej tuaj rau hauv peb lub zos lawm, tab sis nws kuj tsis los tham kuv thiab. Nyob rau hmo ntawd nws txawm tuaj tham kuv ib tug phauj lawv puag tim ub lawm, lawv muaj ob peb leeg viv ncaus thiab ces nws thiab nws ob peb tug phooj ywg lawv txawm tuaj mus tham kuv tus phauj lawv tid lawm. Ces hmo ntawd tag kis kuv niam txawm hais rau kuv tias, Paj Kub es, npaj es hnub no koj thiab koj tus niam hluas neb yuav mus saib nplej nyob rau puag nram teb. Kuv niam txawm hais li ntawd rau kuv, kuv niam tias mus saib nplej tsam ob peb hnub txog caij kawm ntawv lawm ces koj yuav mus kawm ntawv lawm es tsis muaj leej twg mus saib nplej na. Kuv niam hais li no ces kuv thiaj hais rau kuv tus niam hluas tias yog li ntawd ces kom wb npaj mus. Thaum wb twb yuav mus ces kuv niam txawm hais rau kuv tias Paj Kub, es saum nthab twb muaj ib co niag txiv tsawb seb neb puas lam noj, yog neb noj ces nce mus muab es ib thij rau neb noj taug kev ua si thiab, es ev ib qho mus ib chim neb laib noj ua su. Thaum kuv niam hais li ntawd ces kuv txawm nce mus txog saud ces kuv muab tau thij niag txiv tsawb kuv tseem tab tom nqis los txog ntawm peb qhov niag taw nthab uas ntawm qhov tuam tus niag ntaiv. Mas peb Hmoob mas peb yeej muaj lub nthab ntawd, cov laus yeej ua rau khoom ces yeej xwv txiv tsawb los tso ub tso no puv nkaus saud, yeej muaj ib tug niag ntaiv ces kuv nqis los txog ntawm taw ntaiv ntawd ces kuv txawm hnov tham tham lus. Kuv thiaj li ntsia mus rau hauv txoj niag kev tsheb no ua li cas ho pom muaj li peb tug hluas hnav tsho dawb paug tab tom tham tham pem thiab los txog hauv. Thaum no kuv txawm xav tias ua cas muaj ib co niag hluas nraug txog hauv sav, lawv tuaj qhov twg tuaj ne no ces kuv txawm xav tau no. Tab sis kuv twb tsis nyuam qhuav ntsej, kuv cia li nqis tsuag tsuag los txog ces kuv twb tsis xauj tias cov hluas nraug ntawd nws mus nws qhov twg lawm, kuv twb tsis quav ntsej txog. Ces kuv tus niam hluas wb npaj tsuag tsuag ces wb txawm mus, wb mus txog puag tom kev ces ua li cas kuv txawm hnov hu ib nyuag suab tias hluas nkauj, neb mus dab tsi? Thaum no kuv thiaj li ntsia kiag nyob rau saum qaum kev mas peb lub zos no ces nws kuj muaj ntau ntau txoj kev tsheb thiab na yom, ces nws muaj ib txoj kev tsheb nyob rau ntawm peb txoj ntawd sab pem thiab. Kuv thiaj li ntsia kiag rau txoj kev tsheb ntawd ua li cas ho pom muaj peb tug hluas nres nroos ntawd. Thaum no kuv thiaj hais tias, o, neb tuaj los cov nus? Kuv txawm hu tib tug niag qeeb tsawv li no rau lawv. Lawv thiaj tias, aws, tuaj kawg, me nyuam hluas nkauj, neb tab tom yuav mus dab tsi na? Lawv txawm hais li no. Ces kuv thiaj tias, kuv tus niam hluas wb yuav mus saib nplej puag lawm nram teb xwb os. Thaum no kuv tus hluas nraug thiaj li teb kiag rau kuv tias, neb puas kam es peb nrog neb mus? Kuv thiaj tias, mus laib kawg, seb nej puas nquag mus es nrog wb mus xwb mas deb deb heev li, mus ib hnub tsaus ntuj mam los lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug txawm tias, o, yog deb deb li ntawd ces kav liam neb mus neb, es neb mus ib chim neb mam li los na. Ces kuv thiaj tias, aws, li ntawd. Hnub ntawd kuv tus niam hluas wb mus ib hnub nram teb, wb mus lov tau ib co niag quav ntsuas thiab xawb xawb tau ib co niag taum, ib co niag dib iab thiab taub mab tej. Ces wb mam rov qab los, wb los txog tsev ces twb yuav tsaus ntuj. Hmo ntawd mas kuv yeej tsis nco qab xav tias tsam kuv tus hluas nraug yuav los tham kuv li. Kuv los tees hmo noj tag, kuv twb pw ib tsam twb lig lig ua cas hnov los hu hu hais tias kom qhib rooj txag. Mas thaum ntawd kuv pw ces kuv yeej liaj rooj txag rau sab hauv lawm. Nkawd hu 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 ces kuv thiaj li qhib tau. Thaum kuv qhib tau ua cas ho yog kuv tus hluas nraug thiab nws ib tug niag phooj ywg. Ces nkawd txawm hais rau kuv tias, Paj Kub es, cas koj tsis kam qhib rooj txag rau wb li na? Nkawd txawm hais no, yog kuv thiaj tias, twb yog hnub no kuv mus nram teb es sab sab kuv tas zog, es kuv tsawg tsawg zog neb los hu kuv twb tsis niam hnov kuv thiaj li tsis qhib os. Thaum no ces nkawd thiaj li los nrog kuv tham tham tham. Nkawd nrog kuv tham tham ib tag hmo ntawd ces nws tus phooj ywg thiaj mus lawm ces nws nrog kuv tham tham tham. Ces kuv hais tias kom nws mus thiab kuv los kuv tsawg tsawg zog, tag kis kuv yuav mus hauj lwm. Ces kuv tus hluas nraug wb mas wb nyuam qhuav sib ntsib wb sib tham ces yog thaum ntawd los xwb. Kuv mam li saib hauv nws lub xov tooj ua li cas nws laib kuv cov duab thiab cov duab uas puag thaum kuv tseem me ntawd. Nws laib kuv cov duab ntawd thiab ces thaum uas peb mus nraum lawv lub zos na yom, peb mus noj peb caug nws laib kuv cov duab ntawd ces kuv thiaj li muab xa rau hauv kuv lub niag xov tooj. Dhau ntawd los ces kuv tus hluas nraug lawv rov qab mus tsev lawm ho kuv twb mus kawm ntawv nyob rau txawv zos. Thaum no mas kuv mus kawm nyob rau hoob rau lawm ces peb yuav tau mus kawm nyob rau txawv nroog ntawd lawm. Thaum no kuv thiaj muaj kuv ob peb tug viv ncaus peb thiaj li mus kawm ua ke. Kuv twb mus kawm ntawv nyob rau xyoo ntawd. Kuv twb mus kawm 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 ntawv txog lub tsiab peb caug ces peb noj peb caug. Thaum no peb kuj muaj ib tug txiv hlob lawv ib tug ntxhais mus yuav txiv ze rau hauv kuv tus hluas nraug lawv lub zos thiab. Ces peb tus txiv hlob ntawd tus ntxhais nws txawm tuaj nqa tau kuv ib co niag duab, nws hais tias, mas thaum kuv mus kawm ntawv nyob rau mos ib ntawd ces kuv kuj thaij tau ib co duab zoo zoo thiab. Nws thiaj tuaj nqa kuv ib co duab, nws hais tias ua ib sim viv ncaus xwb es nws mus yuav txiv lawm, ces nws yuav nqa kuv ib co duab mus saib thiab nqa mus thiaj tau saib dab muag, ces nws txawm nqa tau ob peb nyuag daim mus. Thaum nws nqa mus txog ces nkawd ho muaj ib tug niag tij laug mus kawm ntawv nyob nrog kuv tus hluas nraug ntawd. Ces kuv tus hluas nraug thiab nkawd kuj mus kawm ntawv nyob rau hauv ib lub nroog. Ces kuv tus viv ncaus ntawd nws nqa kuv cov duab mus txog ces nws tus tij laug nqa kuv ib daim duab mus kawm ntawv. Nws tus tij laug txawm hais rau kuv tus viv ncaus ntawd hais tias, niam ntxawm es kuv nqa neb niam tais ib daim duab mus saib, kuv nyiam nyiam nws kawg ces kuv nqa mus saib. Thaum no kuv tus niam laus tsis paub li cas, kuv tus niam laus ntawd na, ces nws txawm muab ib daim nyuag duab rau nkawd tus tij laug nqa mus saib nyob rau puag nram tsev kawm. Hnub ntawd ces peb tus niag txiv laus ntawd txawm muab cov niag duab coj los saib saib tag, nws txawm muab pov rau ntawm lub niag tog. Ces kuv tus hluas nraug thiab peb tus txiv laus nkawd mas nkawd kuj ua phooj ywg zoo zoo kawg nkaus li os. Ces tab tom tias kuv tus hluas nraug tuaj cuav zos thiab kuv tus hluas nraug tuaj txog ntawd, ces nws txawm khaws cov niag duab coj los saib ib daim dhau ib daim. Ces nws saib saib ib pliag ces nws txawm pom kuv daim duab. Mas thaum no kuv pais kawm nyob rau xyoo ntawd ces twb lawm ib xyoos lawm, ces twb txog lub tsiab peb caug ntawd lawm ces kuv tiav hluas nkauj thiab kuv txawv deb deb tus puag thaum i uas kuv tsis tau mus kawm ntawv nyob rau txawv nroog es nws tuaj tham kuv lawm na yom. Muab hais los ces yus kuj loj kiag tiav niam lawm, yus tej me xub ntiag los yeej puv ntoob, plhu los yeej liab ploog zoo zoo nkauj tas zog. Leej twg pom los leej twg yeej nyiam yus lawm xwb thaum ntawd na. Ces ua li cas kuv tus hluas nraug saib kiag daim duab ces nws saib npaum cas los yeej yog kuv xwb, ces nws thiaj hais rau peb tus txiv laus ntawd hais tias, ua li cas koj ho laib daim duab no? Daim duab no yog kuv tus hluas nkauj los sav? Nws txawm hais li no. Ces peb tus txiv laus thiaj hais rau kuv tus hluas nraug ntawd hais tias, ob, puas yog koj tus hluas nkauj os? Ntawm koj es yog kuv tus niam ntxawm tus niam tais a, kuv tus niam ntxawm es peb nyuam qhuav yuav los no tus niam tais seb koj puas tau mus tham nws xwb mas. Thaum no kuv tus hluas nraug thiaj hais tias, es koj tus niam ntxawm no tus niam tais nyob qhov twg mas thiab koj tus niam ntxawm nej yuav qhov twg los? Peb tus txiv laus thiaj qhia tsuag tsuag peb lub zos thiab qhia peb lub xeem rau. Ces thaum no kuv tus hluas nraug thiaj tias, o, hais tsis yog kuv tus hluas nkauj mas ua cas koj laib nws daim duab? Ces nws thiaj tias kuv tus niam ntxawm muab rau kuv xwb a. Thaum no kuv tus hluas nraug thiaj li saib kiag ntuj, ua li cas kuv twb loj loj zoo zoo nkauj heev li lawm. Kuv twb tsis thooj li tus puag thaum i dub dub tawv phem phem nkauj, nws twb tsis niam nyiam li. Cas zaum no yuav loj tau zoo nkauj ua luaj. Ces nws cia li vwm loj vwm leg rau kuv los nws thiaj li hais rau peb tus txiv laus tias, es peb tus txiv laus puas kam muab daim duab ntawd rau nws coj mus ua ib daim nrog nws. Thaum no peb tus txiv laus kuj hais tias kam kawg thiab, es kom kuv tus hluas nraug ntawd nqa mus ua los laib kawg. Ces thaum no kuv tus hluas nraug mas kub kub siab xav tuaj saib kuv tshaj plaws. Nws coj kuv daim duab ntawd mus ua tsuag tsuag tau ib daim zoo zoo nrog nws ces nws thiaj li nqa tuaj. Nyob rau hnub ntawd nyob rau hauv kuv lub tsev kawm, mas kuv yeej tsis paub hais tias xyov kuv tus hluas nraug lawv tuaj tau li cas thiab, thiab lub sij hawm ntawd xyov lawv phav ntawv los tsis phav kuv yeej tsis paub li, xyov yog ua cas nws ho tuaj thiab. Ces kuv mus txog tim tsev kawm nyob rau hnub ntawd kuv tseem tab tom kawm ntawv los ces tav su. Kuv txawm muab cov niag zaub coj los txhem txhem yuav ua su no, ces txawm pom ib tug niag viv ncaus dhia los hais rau kuv tias, Ub, Paj Kub, muaj ib co niag hluas nraug tuaj nyob tim lawv tid, lawv hais tias lawv paub koj no lawm es yuav los saib koj no, koj sim mus xauj mas. Muaj ib tug zoo nraug, nws cov plaub hau mas ntev ntev npog kiag ntawm nws qaum qhov muag no, zoo zoo nraug dawb dawb heev li. Nws hais tias nws yog koj tus hluas nraug no hos, thiab nws nug noog koj na, es koj puas paub? Mas thaum no mas kuv tus hluas nraug wb sib ncaim twb yuav tau li ib lub xyoos lawm, ces kuv tsis paub nws. Nws mus kawm ntawv ces nws mus nyob nyob dawb thiab ces nws zoo nraug, nws tsis thooj li tus uas thaum nws tuaj ntsib kuv ua ntej xyoo ntawd thaum kuv yuav tuaj kawm ntawv lawm. Nws los txawv kuv los txawv ces tab sis mas nws yeej tseem paub kuv ho kuv thiaj tsis paub nws lawm xwb. Kuv txawm tawm plaws txog ntua ntawm peb lub qab tsev, ua cas luag ntxhi thiab los tim peb lub tsev kawm los ces nws txawm los hais rau kuv tias, Ob, nyob zoo hluas nkauj, sib ncaim tas no ua dab tsi lawm xwb? Thaum no kuv muab nws zeem ob peb muag kuv yeej tsis paub nws li. Kuv thiaj tias, Koj tuaj los? Mas thaum no mas nws muaj ib co phooj ywg nrog nws thiab tab sis kuv cia li hu nws li ntawd xwb. Ces nws tias, Aws, tuaj kawg, koj ua dab tsi lawm xwb, ntev tas ntuj no nyob li cas lawm xwb na me hluas nkauj? Nws txawm hais tau tib tug niag muaj plhus ntsuav li no. Ces kuv ntsia nws ob peb muag kuv yeej tsis paub nws li, kuv thiaj hais rau nws tias, Koj yog leej twg ne? Kuv txawm teb tib tug niag qeeb ntsuav no rau nws. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, Koj tsis paub kuv los? Kuv ces kuv twb yog Xais xwb ne, es koj nim hnov qab kuv lawm ntag, tsis yog nej muaj hluas nraug coob coob lawm es tsis nco qab peb lawm los? Thaum no kuv mam li ntsia zoo zoo, cas ho yog kuv tus hluas nraug Xais uas nws twb tau tuaj tham tham kuv lawm thiab. Ces thaum no kuv thiaj tias, Au, yog koj los sav, ua cas koj txawv deb luaj, kuv twb tsis paub koj lawm. Nws thiaj tias, Kuv twb tsis txawv deb npaum li koj, koj mas koj tseem txawv deb tshaj kuv. Nim no koj loj tuaj lawm, koj zoo nkauj ntxim nyiam kawg nkaus li yom. Ces nws txawm los rau peb tsev, kuv thiaj tias, Los los hauv tsev os. Ces kuv txhem txhem zaub ces nws thiaj hais rau kuv tias, Koj tseem ua su noj los? Kuv tias, Aws, kuv tseem npaj su noj, ib pliag no tseem mus kawm ntawv dua. Nws thiaj hais rau kuv tias, Au, yog li ntawd ces kuv rov qab mus lawm es ib tsam tej koj kawm ntawv los no ces kuv mam rov qab los nrog koj hais lus ua si. Nyob rau hmo ntawd ces nws los nrog kuv ua si, nrog kuv tham pem. Kuv txawm sau sau ntawv ces nws txawm los pab kuv sau ntawv thiab nws hais rau kuv hais tias, Paj Kub, cas kuv yuav nco koj ua luaj, koj puas paub tias yog vim li cas kuv ho tuaj kiag? Twb vim yog kuv nco nco koj thiab kuv xav xav ntsib xav pom koj ib leeg xwb. Tias kuv muab ib yam dab tsi rau koj es koj puas au na? Nws hais li no rau kuv xwb ces kuv twb tsis paub dab tsi li. Kuv tias, Aws, koj muab dab tsi ces muab los. Nws hais rau kuv tias, Koj qi muag kuv mam li muab. Ces thaum no kuv thiaj qi muag, ua li cas nws thau tau daim duab los ces nws hais rau kuv tias, Paj Kub, koj qhib qhov muag tau lawm. Thaum kuv qhib kiag qhov muag no cas daim duab ho yog kuv thiab nws. Kuv pom dheev nws nim sau qhov me ntawd hais tias nws hlub kuv ib leeg xwb. Kuv thiaj tau ib caws loj loj thiab kuv ceeb tag nrho, kuv thiaj hais rau nws hais tias, Ua, ua cas koj ho tau daim duab li no thiab? Leej twg muab kuv daim duab no rau koj es koj ho coj mus ua laib nrog koj daim? Thaum no nws thiaj mam li piav ib qhab ntuas zuj zus rau kuv hais tias yog li no rau li no, yog lub sij hawm ntawd es mus kawm ntawv li no li no es peb tus txiv laus muab rau nws li no li no. Ces nws thiaj li piav piav li ntawd rau kuv tag, ces nyob rau hmo ntawd wb kuj sib tham ib hmo ua ke. Kaj ntug tag kis xwb ces peb ho phav ntawv lawm. Peb los mus tsev ces kuv tus hluas nraug kuj los nrog kuv nyob nyob thiab. Kuv yuav los ces kuv hais rau nws tias mus, peb mus puag pem peb zos es mus saib peb zos tso. Tab sis nws kuj hais rau kuv tias, Paj Kub, tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev es ces twb yog kuv nco nco koj es kuv thov xib fwb lawv es kuv tuaj lawm xwb. Es tej zaum kuv tseem mus tsev li, es mus kawm ntawv li ob peb hlis tom qab no kuv mam rov qab tuaj. Ces kuv txawm los tsev lawm, kuv xav tias nws hais li ntawd ces tej zaum nws mus tsev lawm. Kuv los txog ntua ces kuv niam lawv ho mus nthua pob kws tag lawm thiab. Ces kuv thiaj li lawv qab mus nrog kuv niam nkawd nthua pob kws. Kuv mus nrog nkawd nthua pob kws los txog ces kuv los da dej tsuag tsuag tag. Kuv twb ua tau hmo lawm ces kuv tseem tawm tuaj mus tso kuv cov niag plaub hau kom txhob ntub ntub dej na. Lub sij hawm ntawd mas peb nyob puag pem toj siab xwb ces yus da dej los txog yus pheej muab yus cov niag plaub hau kauv ua yim tw ces yus tsis tso ces yuav tsaus ntuj ntawd yus mam muab tso kom si dej kom qhuav yus yuav pais pw thiaj tsis ntub ntub yus tej niag tog hauv ncoo. Ces kuv txawm tuaj tso kuv cov niag plaub hau nraum zoov ua li cas kuv tus niam laus hais rau kuv tias, Paj Kub, koj saib leej twg los pem? Kuv mam li saib cas ntawm peb qhov rooj ntawd pem pom kuv tus niag hluas nraug nqis nroos pem los. Ces kuv cia li yoob tag, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Ob, kuv xav hais tias koj mus tsev lawm no es koj tseem nyob los? Kuv tus hluas nraug thiaj tias, Kuv tsis tau mus, twb vim yog nco nco koj es tseem xav los saib koj pem tsev no ne. Nws txawm hais li ntawd rau kuv, ces kuv thiaj li hu kom nws los hauv peb tsev, tab sis nws tsis kam los, nws los nrog kuv nyob nyob nraum zoov xwb. Ces nws rov qab mus lawm, nws mus ib tsam peb noj hmo tag ces nws mam rov qab los. Suav txij li hnub ntawd los ces kuv tus hluas nraug wb yeej sib tham. Nws mus kawm ntawv deb deb, kuv los kuv mus kawm ntawv deb deb thiab, wb yeej tsis tshua tau sib ntsib. Twb dhau ntawd los lawm, ces muaj ib hnub peb txawm muaj ib tug niam dab laug, nkawd tuaj muag khoom txog hauv peb lub tsev kawm ntawv, ces nkawd pom kuv. Ces peb tus niam dab laug no nws nyiam nyiam kuv tas zog, nws kuj muaj ib tug tub tseem yog hluas nraug thiab. Thaum no nws thiaj hais tias nws nyiam nyiam kuv ces nws yuav cia nws tus tub ntawd yuav kuv xwb. Ces nws thiaj li hais tias kom kuv tham nws tus tub thiab yuav nws tus tub es mus ua nws tus nyab, nws saib mas kuv thiaj yuav mus coj tau nws. Hnub ntawd ces nws txawm muab tau ob peb yam khoom rau kuv thiab ces nkawd kuj rov qab mus tsev lawm. Nkawd mus tsev tsis ntev tom qab ntawd xwb, nyob muaj ib hnub kuv so ntawv ces kuv los tsev. Hnub ntawd ces nkawd txawm rov qab tuaj thiab coj nkawd tus tub ntawd tuaj. Thaum nkawd coj tuaj txog ces nkawd tus tub kuj nyiam nyiam kuv thiab, nws kuj nrog kuv tham thiab, tab sis kuv hais rau nws hais tias tej zaum nws thiab kuv wb, kuv saib nws zoo li kuv ib tug nus xwb, ces yuav kom kuv nyiam nws ces tej zaum ntshe kuv yuav nyiam tsis tau thiab yuav yuav tsis tau. Kuv tsuas saib nws zoo li kuv ib tug nus xwb. Thaum no nws niam mas yeej zoo zoo siab thiab, nws niam yeej hais tias yeej yuav yuav kuv xwb. Ces txawm nrov mus txog kuv tus hluas nraug los thaum no kuv tus hluas nraug paub hais tias peb muaj ib tug niam dab laug lawv muaj ib tug tub yuav yuav kuv, ces peb niam dab laug lawv nyuam qhuav mus tsev zog xwb. Ua cas nyob rau hmo ntawd kuv twb tsis paub dab tsi li. Kuv pw pw ces txawm hnov hu kuv hais tias, Paj Kub, Paj Kub, koj puas tau pw os? Kuv thiaj teb hais tias, Kuv pw lawm os, tab sis kuv tsis tau tsaug zog thiab, es koj yog leej twg? Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Kuv yog Xais xwb os, qhib qhov rooj es kuv los nrog koj nyob. Kuv thiaj tias, O, koj yog Xais los? Ces thaum no kuv thiaj mam qhib kuv lub niag rooj txag, kuv thiaj sawv los nrog nws nyob. Mas kuv saib zoo li nws chim chim rau kuv kawg nkaus, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Xais, ua li cas zoo koj chim ua luaj li? Nws thiaj hais rau kuv tias, Kuv hnov lawv hais tias koj twb yuav mus yuav txiv lawm, es puas muaj tseeb? Koj sim qhia kuv soj puas muaj tseeb. Kuv thiaj hais rau nws tias, O, kuv tsis tau tias kuv yuav mus yuav txiv, leej twg hais li rau koj? Nws thiaj tias, O, cas koj yuav dag kuv luaj li koj? Twb muaj neeg hais rau kuv hais tias koj twb yuav mus yuav txiv lawm, es yog kuv tsis tuaj saib koj zaum no, ces ntshe hnub twg kuv tuaj txog saib koj yuav muaj txiv lawm es kuv yuav nrog koj tham tsis tau. Es kuv txawm yuav maj kawm ntawv npaum li cas los kuv thiaj tso plhuav kuv txoj kev kawm tseg kuv thiaj li tuaj saib koj lawm na. Ntshe koj yuav yuav txiv koj zoo siab heev li pob. Ntshe koj thiaj li tsis quav ntsej kuv li thiab koj thiaj zoo siab luag ntxhi xwb puas yog? Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv yoob tag kuv yeej tsis paub dab tsi li. Kuv thiaj hais rau nws tias, yog yuav hais tias yuav txiv mas kuj tsis tau muaj thiab. Tab sis yog hais tias muaj neeg yuav yuav kuv es lawv lam hais no ces tej zaum kuj muaj lawm thiab. Kuv muaj ib tug niam dab laug nws muaj ib tug tub es nws hais tias nws yuav yuav kuv no xwb tiam sis mas tsuas yog lam hais xwb. Nws thiab kuv wb yog nus muag thiab xwb thiab kuv twb tsis nyiam nws yeej tsis yuav li os. Thaum no kuv tus hluas nraug thiaj hais rau kuv tias, txhob dag dag li koj, yog koj yuav yuav nws ces koj hais sib qhia kawg kuv xwb, los yog koj tseem ntxias kuv kom tos hnub twg kuv paub ces koj twb mus yuav nws lawm xwb na. Kuv tus hluas nraug txawm hais li no ces kuv thiaj tias, ob, koj nkag siab yuam kev kuv lawm os Xais. Kuv yeej tsis muaj lub siab yuav ua li ntawd li. Ces tom qab no kuv tus hluas nraug Xais wb yeej tseem niaj hnub sib tham ua ntu zus. Nws yeej tuaj tas li, tuaj tas li xwb. Ces peb dab laug tus tub ntawd los nws kuj yeej tseem tuaj tuaj thiab, tab sis kuv hais rau nws hais tias nws thiab kuv wb yog nkauj muam nraug nus xwb. Kuv niam lawv los kuj tsis tshuav pes tsawg leej dab laug lawm thiab, tshuav peb tus dab laug ntawd xwb es kom wb txhob sib yuav tsam hnub qab pem ntsis wb ho tsis txawj sib hlub, ces cov laus ho yuav tu siab thiab. Thaum no ces kuv tus tij laug uas yog peb dab laug tus tub ntawd nws tuaj. Nws tuaj txog peb zos ntawd ces nws rov qab mus ces nws thiaj hais rau kuv tias, me noob, yog hais tias koj tsis kam yuav kuv no ces koj pab xaws ib lub tsho rau kuv coj mus saib ua dab muag thiab coj mus thiaj tau hnav tej thaum. Thaum no kuv thiaj xaws tau ib lub tsho, hnub ntawd kuv kuj xa nws mus tsev thiab, ces kuv xaws tau ib lub tsho rau nws nqa mus lawm. Txij li hnub ntawd los ces kuv dab laug tus tub nws kuj tsis tuaj saib kuv li lawm thiab nws kuj mus lawm. Twb dhau li ntawd los puag tom qab, tau ob peb lub xyoos tom qab no los kuv tus hluas nraug wb yeej tseem niaj tham. Kuv tus hluas nraug yeej tseem tuaj tas li, li ntawm ib lub hlis tej ces nws tuaj ib zaug. Twb tuaj tuaj li ntawd muaj ib xyoos txog lub tsiab peb caug ces nws kuj tuaj thiab. Nws kuj tuaj pov pob, tuaj nrog kuv pov pob ua si. Wb yeej pov pob ua ke rau ub rau no. Mas peb muaj ib tug phauj nyob rau peb lub zos mas nws khib khib tas zog li, kuv kuj tsis paub tias xyov yog nws nyiam kuv tus hluas nraug los tsis yog. Nws mas kuv tus hluas nraug mas nws nyiam nyiam tso dag tso luag ua ke nrog rau tej phooj ywg tej, kuv tej viv ncaus los nws yeej nyiam tso dag. Mus pov pob ces nws mus thaij duab rau tus ub tus no nrog tus ub tus no los, mas kuv tus phauj no mas nws haj cav nrog kuv khib ib kuag ib kuag thiab los xyov yog ua cas. Nws haj cav hais rau lawv tias nej txhob thaij duab nrog Paj Kub tus hluas nraug os, tsam ces ib pliag Paj Kub xav laus seb nej yuav ua li cas. Kuv mas kuv twb tsis tau ntaus nqi txog tej no, tab sis kuv tus phauj mas nim hais li ub li no. Tus phauj ntawd mas nws kuj tsis yog phauj ze ze thiab, nws yog cov niag phauj kem puag sab nraud xwb, tab sis nws niag khib khib kuv tus hluas nraug thiab los xyov yog nws xav nws li cas. Ces nws txawm hais li ntawd rau lawv ces lawv thiaj los qhia kuv, lawv thiaj tias Paj Kub, es tus phauj ntawd nws nim hais tias tsam koj khib khib ces koj xav laus rau koj tus niag hluas nraug thiab. Kuv thiaj tias ob, tseem yog hluas nraug xwb es kuv yeej tsis khib li os. Sib tham tso plhuav lug ntawd leej twg nyiam los tham, tsis ua li cas, yog hais tias hnub twg yog kuv tus txiv mas kuv thiaj khib. Ces nyob rau hnub ntawd kuv tus me hluas nraug wb kuj pov pob pob thiab, wb kuj los noj su nyob rau hauv peb lub tsev. Dhau li ob peb hnub ntawd ces ntuj los los nag peb twb tsis tuaj pov pob li lawm. Nyob rau hnub ntawd kuv tus hluas nraug hais rau kuv tias, Paj Kub, kuv yuav mus tsev. Kuv thiaj li ntim tau ib qho mov thiab ib qho zaub rau kuv tus hluas nraug ces nws thiaj li mus tsev lawm. Dhau ntawd los puag tom qab no, xyov yog ua cas nyob rau xyoo ntawd kuv cia li mob mob heev li. Xyoo ntawd ces kuv cia li tau kiag ib tug niag mob lawm, tab tom txog lub niag caij nplej siav siav thiab ces kuv mob mob heev li. Kuv mob ntshe twb yuav tau li ntawm ib lub hlis. Hnub ntawd ces kuv tus hluas nraug thiaj tuaj saib kuv, nws thiab nws ib tug tij laug nkawd thiaj li tuaj. Thaum nkawd tuaj ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj ua neeb kho kuv. Ces kuv tus hluas nraug hmo ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis tau ua neeb ces kuv tus hluas nraug nkawd tuaj txog. Kuv pw rau ntawm lub txaj, kuv nco tau tias kuv me hluas nraug, thaum ntawd kuv mob mob kuv twb xav tias xyov kuv puas yuav muaj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Es kuv pw rau ntawm lub txaj, kuv pom kuv tus me hluas nraug qhib plho peb lub qhov rooj, nws los txog ntua hauv tsev, nws los zaum kiag ntawm kuv ib sab. Nws hais rau kuv hais tias, Paj Kub, koj twb mob hov ntev no lawm cas koj tsis qhia kuv li? Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Kuv twb mob ntshe tau kaum tawm hnub no lawm thiab es kuv twb mus kawm tsis tau ntawv. Nws los tsawv nkaus kuv sab me tes, ces nws txawm muab ib lub kauj toog npab kho kiag rau kuv coj. Kuv thiaj hais rau nws tias, Xais, kav liam os, koj txhob muab rau kuv coj es koj kav tsij coj es ua koj luag koj thiaj tsis muaj mob. Nws thiaj hais rau kuv tias, Koj tsis txhob hais li koj, kuv txhawj txhawj koj li. Es koj kav tsij coj lub kauj toog npab no es koj zoo tsuag tsuag na. Es tej zaum koj txoj kev kawm los nws tseem tshuav, kuv txoj kev kawm los tseem tshuav thiab, es kuv yuav mus kawm ntxiv, koj los yuav mus kawm toj. Es koj tsis txhob muaj mob ntxiv lawm, koj coj lub kauj toog npab no ces koj kav tsij coj kiag mus tiv thaiv rau koj tus kheej es kom tsis txhob muaj mob, koj tsis txhob muab nws daws pov tseg. Kuv tus hluas nraug hais li ntawd rau kuv ces nws nrog kuv nyob nyob ib chim ntawd ces nws kuj mus lawm thiab. Kaj ntug tag kis ces nws kuj tsis tau mus tsev thiab, kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj ua neeb saib kuv, kho kuv, yuav muab kuv hloov npe. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug tias, Xais, es kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav ua neeb kho kuv es lawv yuav muab kuv pauv lub npe tshiab. Es yog li ntawd koj yuav kom kuv hu lub npe li cas, koj puas nyiam, koj xaiv lub npe rau kuv. Yog li ntawd ces kuv tus me hluas nraug nws thiaj li xaiv lub npe rau kuv, nws thiaj tias muab kuv hu li Paj Tshiab no. Yog li ntawd kuv me hluas nraug, es niaj hnub nim no koj lub me npe ces kuv tseem khaws, kuv tseem hu koj lub npe. Kuv nco tau hais tias hnub koj tis koj lub npe ntawd rau kuv tag ces kuv cia li tsis muaj mob, kuv cia li nyob los laus nkoos li no. Tsis muaj thaum es kuv mob heev heev es ua rau kuv sawv tsis tau li thaum ntawd. Ces kuv tus me hluas nraug, koj niam xaiv lub npe ntawd rau kuv hais tias kom kuv hu li ntawd. Twb dhau ntawd los ces kuv tus hluas nraug wb kuj tseem sib tham ua ntu zus los thiab. Muaj ib hnub ces kuv cov viv ncaus thiab kuv ob tug nus peb txawm mus ua teb rau puag tom teb lawm. Ces kuv tus hluas nraug tuaj txog, ces tshuav kuv ib tug viv ncaus nyob thiab. Ces nws txawm hais tias kuv mus dab tsi lawm. Kuv tus viv ncaus ntawd thiaj hais tias kuv pais pw puag tom teb lawm. Ces kuv tus hluas nraug thiaj tias kom muab npawb xov tooj hu rau kuv es kom kuv los. Tab sis kuv tus niam laus hais tias kuv nyuam qhuav mus xwb, xyov hu los kuv puas los. Kuv tus niam laus thiaj li hu rau kuv ces kuv hais tias kuv tsis los, deb deb lawm, kuv yuav pw puag tom teb ua teb tsuag tsuag kom tas kuv mam los. Thaum no ces kuv tus hluas nraug thiab nws ib tug phooj ywg, nkawd thiaj li lawv qab tuaj txog puag tom teb. Nkawd kuj tuaj pab peb ua teb li ntawd ob peb hmo tuaj nrog kuv nyob. Es kuv me hluas nraug, koj puas nco qab lub sij hawm ntawd lawm? Wb nim zaum tham pem rau taw tsij lub me qhov cub liab pluj pliv ntawd, ntuj mas nim los los nag pos huab zig niab. Es koj nim muaj muaj siab tuaj nrog kuv pw tom teb, peb nim cuab nas cuab noog noj. Twb tau li ob hnub nkaus, ces kuv tus me hluas nraug kuj rov qab los mus tsev lawm thiab. Es sim me neej no, kuv me hluas nraug, xyov koj puas nco tau kuv lawm, tab sis kuv tseem nco koj ua ntu zuj zus los. Dhau ntawd los muaj ib xyoos, ces kuv tus hluas nraug kuj rov qab tuaj noj peb caug nyob rau hauv peb lub zos thiab. Nyob rau hmo ntawd hauv peb lub zos lawv ua kev lom zem neeg coob coob kawg nkaus, kuv yeej tsis paub hais tias kuv tus hluas nraug tuaj. Ua li cas kuv txawm mus saib lawv ua si los lom zem. Ces no no huab cua mas txias txias hauv peb lub zos ces pos pos huab no no kawg nkaus. Ces kuv mus nyob nyob ces no no kuv ces kuv txawm khiav los tsev, kuv los txog tim kev no ua cas txawm hnov hu kuv ib suab. Kuv pais ua ntej tod ces txawm hnov hu kuv ib suab tom qab tuaj tias, Paj Tshiab. Nws txawm hu kuv li ntawd ces kuv thiaj loo los, ua cas ho yog kuv tus hluas nraug thiab nws ib tug phooj ywg. Nws thiaj hais rau kuv tias, Koj yuav mus dab tsi na, cas koj tsis saib lawv ua si? Kuv thiaj tias, Ob, Xais, koj tuaj sav, cas koj tsis qhia kuv hais tias koj tuaj li? Nws thiaj hais rau kuv tias, Ob, kuv twb tuaj no thiab, tab sis kuv tsis tau qhia koj xwb os, kuv twb tuaj li ib hmos no lawm thiab, tab sis kuv los nrhiav nram tsev tag es tsis pom koj, kuv tuaj pem no ho pom koj nyob pem no lawm, es koj tseem sim yuav mus tsev los? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Aw, kuv yuav mus tsev, kuv mus li ib chim tej, yog tias nquag tuaj los mam rov qab tuaj, ho tsis nquag tuaj los ntshe tsis tuaj lawm no no thiab twb lig lig lawm. Ces nws thiaj tias tos kuv es kuv nrog koj mus nram tsev thiab yom. Thaum no wb thiaj los txog rau tim peb tsev, ces kuv txiv lawv txog tsiab peb caug ntawd ces lawv mus haus cawv ces kuv txiv tab tom los noj hmo thiab. Kuv thiaj los rau hmo thiab kuv thiaj kom kuv tus hluas nraug nrog kuv txiv noj hmo. Ces kuv tus hluas nraug kuj nrog kuv txiv noj hmo tag, nws thiab kuv wb kuj nyob tham pem ib hmos kaj ntug tag kis ces wb kuj mus pov pob thaij tej me duab ua ke ntau ntau. Kuv tus me hluas nraug, puag tom qab no es koj yuav poj niam lawm, kuv tseem khaws wb tej me duab coj los cia, tab sis kuv muab xav xav tu tu kuv siab. Kuv xav tias wb twb sib tham tau muaj peb plaub lub xyoos ntawd es koj twb tsis yuav kuv, ces tej me duab los kuv yuav muab tso pov tseg kom tag es kuv thiaj ua ib siab muab lwv tawm hauv kuv lub xov tooj tag, tej me duab ntxuav tau los kuv thiaj muab dua pov tseg tag lawm. Es niaj hnub nim no ces kuv twb tsis khaws tau wb ib daim duab saib dab muag li lawm os koj ne. Koj puas tseem khaws tau kuv tej duab cia lawm thiab? Nws hais tau tu tu siab li. Ntuj, lub sij hawm ntawd ces ntuj los los nag li. Nyob rau hnub ntawd kuv tus hluas nraug thiab nws cov phooj ywg lawv twb yuav mus tsev. Nyob rau hmo ntawd ces nws kuj los nrog kuv nyob nyob thiab nws hais rau kuv hais tias, Paj Tshiab, kuv mus zaum no ntshe kuv yuav mus ntev heev, es wb mam rov qab tau sib ntsib. Koj nyob no ces koj ua lub siab ncaj rau kuv na, es kuv mus ntev ntshe kuv mam rov qab tuaj, es wb mam li rov qab tau sib ntsib dua. Thaum no ces kuv thiaj tias, Tag kis koj twb yuav mus tsev lawm los? Nws tias, Aw, tag kis kuv yuav mus tsev. Tag kis ces kuv thiaj hu xov tooj rau nws tias nws puas tau yuav mus tsev. Nws txawm hais rau kuv tias, Paj Tshiab, ntuj los los nag es tej zaum kuv yuav mus tsis laib thiab es tej zaum tag kis kuv mam mus. Thaum no kuv twb los muab tej zaub tej mov ntim tag. Nws kuj muaj ib co phooj ywg thiab ces kuv kuj ntim lawv ib leeg ib pob thiab ntim rau kuv tus hluas nraug, kuv twb muab npaj tau rau hauv lub kawm yuav nqa mus rau nws. Tab sis nws txawm hais rau kuv hais tias tej zaum lawv tsis tau pais, es tag kis tej lawv mam mus. Ces thaum no kuv txawm hnav tau cov niag khaub ncaws kuv nce tuaj txog ntawm tshav pob, ntuj los los nag tag zog, kuv tseem tuaj nrog cov phooj ywg lawv pov pov pob. Ua li cas tshiab nrov nrov kuv mam li saib ntuj, kuv tus me hluas nraug lawv twb los txog zom zaws ntawd. Ces kuv tus me hluas nraug wb sib ncaim zaum kawg nkaus ces yog zaum ntawd. Ces nws hais rau kuv tias, Paj Tshiab, es peb yuav mus tsev los? Kuv tig loo ntsia ua cas yog kuv tus me hluas nraug, kuv mob siab ib teg, kuv hais tias, Es Xais, koj twb hais tias tag kis nej mam mus no ne, es kuv twb ntim tau mov su rau koj lawm thiab, tab sis koj hais li, kuv twb muab cia rov qab tag lawm, es koj tseem sim yuav mus es kuv twb tuaj ntawm no thiab, es koj txhob maj es kuv mus muab mov su rau koj rau koj mam li mus. Thaum no kuv tus hluas nraug thiaj hais rau kuv tias, Paj Kub, kuv tsis yuav mov su dab tsi, tsuas yog kuv pom tias koj nyob luag ntxhi xwb ces kuv twb zoo zoo siab lawm. Es kuv los maj thiab cov phooj ywg lawv los rawm thiab es peb yuav mus tsam ib chim ces tsaus peb ntuj. Es koj nyob no ces txim txim txiaj os mog, es rau rau siab rov qab mus kawm ntawv, kuv mus lawm ces ntshe ntev ntev wb mam rov qab tau tuaj sib ntsib. Mas xyoo ntawd kuv tus hluas nraug twb yeej kawm tag ces nws twb mus kawm kho tsheb lawm xwb. Ces thaum no kuv cia li tsis paub ua li cas li lawm. Kuv hnov kuv lub siab tias mob tshaj plaws li thaum kuv tus hluas nraug hais li ntawd. Ces lawv caij tsheb thiab xwb ces kuv thiaj li tsis xa nws mus. Ces lawv mus lawm los ces kuv mam li rov qab los nram tsev, kuv mam los muab tej mov su thau cia. Kuv mam li xav tau tias, ab, ua li cas nws ho dag kuv ua luaj, nws twb hais tias lawv tsis tau mus, ua cas kuv mus txog pem xwb los tseem sim mus, ntshe yog nws tsis xav yuav yus tej mov su no. Ces cia li ua rau kuv tu tu siab. Nyob rau xyoo ntawd twb txog Hmoob Nyab Laj lub peb caug, ces kuv thiab kuv ob peb tug viv ncaus peb txawm mus noj peb caug nyob rau sab Nyab Laj. Thaum kuv mus txog nraud ces kuj muaj ib co phooj ywg lawv nyob rau hauv kuv tus hluas nraug lawv lub zos tuaj thiab. Lawv thiaj tias kuv tus hluas nraug nws twb tuaj mus noj peb caug nyob rau lwm lub zos lawm. Thaum no kuv thiaj xav tias, ab, cas kuv tus hluas nraug nws ho tseem sim tuaj mus noj peb caug nyob rau lwm lub zos lawm thiab. Tab sis thaum no ces kuv twb tsis paub hais tias kuv tus hluas nraug nws twb tuaj mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lawv lub zos ntawd lawm thiab. Ces kuv tus phooj ywg thiab kuv ob tug phauj, ob peb tug phauj ntawd peb pov pob tsuag tsuag ob peb hnub xwb ces peb txawm rov qab los tsev. Thaum peb los txog tsev ces kuv txawm mus kawm ntawv dua. Nyob los muaj ib hnub ces peb muaj ib tug txiv ntxawm lawv tus ntxhais mus yuav txiv, ces kuj mus yuav ze rau kuv tus hluas nraug lawv cov kwv tij thiab lawv thiaj li tuaj ua tshoob. Ces nyob rau hmo ntawd ntuj los nag loj loj, kuv thiab kuv cov phooj ywg peb los tim tsev kawm los koom kuv tus niam hluas ntawd lub tshoob. Kuv kuj xav tias tej zaum kuv tus hluas nraug yuav tuaj thiab, tab sis cas thaum peb los txog, kuv ntsia tag nrho cov neeg hauv tsev tshoob yeej tsis muaj ib tug yog kuv tus hluas nraug li. Kuv txawm hnov lawv hais tias lawv muaj ib tug tub tab tom yuav poj niam thiab es lawv thiaj tuaj tsawg tsawg. Kuv txawm hnov lawv hais li no, ces kuv twb tsis paub dab tsi li, kuv kuj tsis noog kuv tus niam hluas ntawd hais tias es puas yog kuv tus hluas nraug thiab. Ua li cas dhau li ntawd los lawv twb mus tsev tau ob peb hnub, ces kuv mam hnov cov niag phooj ywg hais rau kuv hais tias, Paj Tshiab, koj tus hluas nraug twb yuav poj niam lawm es koj puas paub? Thaum kuv hnov dheev lawv hais li no, ces kuv mam li hais tias es kuv tus hluas nraug twg na? Lawv hais rau kuv tias es koj tus hluas nraug Xais xwb mos, koj niam muaj pes tsawg tus hluas nraug na, hais tsis Xais xwb mos. Thaum no kuv mam paub tias yog kuv tus me hluas nraug twb yuav poj niam lawm, es ntshe tus uas hnub uas peb los noj kuv tus niam hluas tshoob ntawd ces lawv hais ntawd twb yog kuv tus hluas nraug lawm. Thaum no kuv yeej tsis paub ua li cas li lawm. Kuv ces tu siab li tu siab, tsis pom qab yuav piav rau leej twg. kuv cov viv ncaus lawv tus twg tus hais zom zaws tias ne, peb twb tias cov niag hluas nraug uas tham yus ntev ntev txog li peb plaub xyoos li koj tsis yuav yus ces lawv yeej tsis yuav yus lawm. Tus yuav yuav yus ces lawv tsuas tham yus li ib ob hmos xwb lawv yeej yuav yus lawm. Ho tus niag tsis yuav yus ces txawm yuav tham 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 tag tiam neej no los lawv yeej tsis yuav yus. Lawv txawm hais zom zaws li ntawd rau kuv ces kuv cia li tsis paub ua li cas. Tab sis kuv me hluas nraug wb tsuas lam sib tham ib zaug xwb, wb yeej tsis tau pw ua ke li niam txiv, wb tsuas yog sib tham zoo li tej nkauj nraug tiag tiag xwb. Ces kuv tus me hluas nraug, xyov yog koj mus tau luag es koj tau luag lub cev es koj thiaj li ua ib siab tso kuv tseg lawm los xyov yog ua li cas. Nyob li ntawm kuv ces kuv tus hluas nraug lam tham kuv ib zaug xwb, wb yeej tsis tau pw ua ke li niam txiv. Es ntshe koj mus nrog luag ces ntshe luag qhib siab hlo rau koj, es thiaj ua rau koj vwm vwm es koj thiaj mus yuav luag lawm los xyov tsis yog. Txij li hnub ntawd los ces kuv tu tu siab, kuv twb tsis noog kuv tus hluas nraug moo. Kuv twb ua hluas nkauj nyob los tau ob peb xyoos tom qab no, twb puag tom qab no es kuv los yuav kuv tus txiv. Kuv mam muaj ib tug phauj nws hais rau kuv tias, Paj Tshiab, puag thaum kuv thiab koj txiv ntxawm wb mus kho mob nyob ze rau puag nraum koj tus hluas nraug lawv lub zos, wb twb los so rau ntawm nws lub tsev nyob ntawd ib pliag. Peb los txog ntawd ces lub niag tsheb puas peb tseem los kho tsheb ntawd peb los nyob ntawd. Es koj tus hluas nraug nug noog kuv hais tias koj puas tau yuav txiv, tab sis thaum ntawd koj twb tsis tau yuav txiv thiab, tab sis mas kuv tsis ntsib koj li ces kuv tsis tau hais rau koj. Kuv txawm hais rau nws hais tias koj twb tsis tau yuav txiv koj tseem nyob. Nws hais rau kuv hais tias nws yeej khuv khuv xim koj kawg nkaus, thiab nws yeej xav yuav koj kawg. Tab sis zoo li koj nim tsis tshua nyiam nws pes tsawg, thiab koj nim ua siab dub dub rau nws, es nej lam sib tham tas ntuj li xwb zoo li koj nim tsis hlub nws tag, es nws thiaj ua ib siab mus yuav poj niam lawm. Tab sis nws hais tias nws tus poj niam ntawd mas nws twb tsis tau nyiam thiab, twb yog nws mus tham es nws mus txog ces nws cia mus nrog pw, ces ho tab tom tias muaj ib co niag Hmoob tuaj nrog pw sawv mus thiab ces nws pais nrog pw ces niam tais lawv cia li txhom nws yuav xwb. Es sim neej no ua lub neej lwj lwj siab xyov lub neej yuav mus xaus li cas, es nws yeej tseem khuv khuv xim koj kawg es koj puas tau yuav txiv? Kuv thiaj hais rau nws hais tias koj tsis tau, koj tseem niaj hnub kawm ntawv thiab xwb, thiab koj los koj twb tsis kam tham ib tug hluas nraug li lawm suav txij hnub nws yuav poj niam. Es koj tus me hluas nraug tseem khuv khuv xim koj kawg li os Paj Kub os Paj Tshiab. Thaum no kuv tus phauj nws hais li no rau kuv ces kuv thiaj tias kav liam os, lawv twb tsis xav yuav yus, lawv twb muab yus tso plhuav mus yuav tus lawv xaiv lawm. Es puas chawj txawm yog lawv lub neej ho yuav tsis kaj siab yuav tsaus ntuj los kav liam, lawv twb tsis xav yus ces puas chawj os. Kuv cia li hais no rau kuv tus phauj xwb. Es kuv me hluas nraug, kuv nrog koj zoo siab uas koj niam mus yuav poj niam ua ntej ntxov ntxov es niaj hnub niam no ntshe koj lub neej zoo zoo lawm. Kuv ces niaj hnub niam no kuv kuj muaj neej lawm thiab, tsis ntev tom qab ntawd xwb uas thaum kuv los yuav kuv tus txiv, kuv tus phauj nws tham tham li ntawd rau kuv, ces kuv twb los yuav tau kuv tus txiv. Niaj hnub niam no kuv lub neej kuj sis li hais tias noj nyog nyob nyog li teb li chaw lawm thiab. Es thaum kawg no kuv tus me qub hluas nraug Xais, yog koj ho tau hnov txog wb txoj me neej neeg los qhia rau koj hais tias xyov yog ua li cas twb tas ntuj li no lawm los kuv tseem npau suav pom koj tas li xwb. Es koj puas tseem nco kuv los? Yog koj tseem nco kuv thiab, thov kom ntuj pab teb pov es saib puas muaj hnub wb rov qab tau sib pom ib nyuag pliag os nawb. Tus me viv ncaus, koj txoj me neej neeg thaum koj muab tuaj mas koj hais tau zoo zoo thiab hais tau tu tu siab, tab sis thaum kuv muab coj los hais ces xyov kuv hais ua tab ua tau, muaj tej lo kuv twb tsis nco qab lawm thiab, muaj tej lo ntshe kuv twb hais tshaj lawm thiab. Los thov koj zam txim os, es kuv vam thiab cia siab tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv ua tus hais thiab. Thaum kawg no tsuas thov kom nej tsoom mloog sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias txawm yog kuv yuav piav tau tej yam uas yuam kev los nej cov mloog, nej yog cov mloog ces nej yuav nkag siab hais tias qhov yuam kev yog qhov twg, qhov tsis yuam kev yog qhov twg. Tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os mog, ua tsaug ntau.